Апоет Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟә ҿыц «Цқьымра» ҩ-томкны иҟоуп. Иара еиднакылоит апоет лырҿиамҭақәа раӷьырак. Ашәҟәқәа ирнылеит 1000 инарзынаԥшуа ажәеинраалақәа. Аӡыргаратә усмҩаԥгатә аҟны Гәында Сақаниаԥҳа иазгәалҭеит ашәҟәы ахьӡ алхра шымариамыз, акыраамҭа дшазхәыцуаз. Сыжәеинраалақәа акьыԥхьра ианназгоз, усҟан абас 14-ҟа шықәса схыҵуазар ҟаларын, Мушьни Миқаа иҿы, сыжәеинраалақәа, нас, ас имарианы иркьыԥхьӡомызт, усҟангьы иуадаҩын, убри аҟынтә. Ус иҳәеит, абри ацәаҳәа даара исгәаԥхеит, иҳәеит, даара, иҳәеит, саҵашьыцит, иҳәан, изакәи дзызҵашьыцыр, Мушьни дуӡӡа иҟасҵеи? Нас аамҭа анца сазхьаԥшит. Убра убри ацәаҳәа аан, ажәҩан лаша-лашон, зқьымра зкаԥхазшәа, ашьхақәа ирықәшьын амра хаа ҵәаԥшь ҳәа. Абас иааз ацәаҳәа, нас еиҭа, амра згәылԥрааз ашьхыцқәа ирылаҵәоит ашәтыцқәа, убла хнамкааит амраца иагәылх ашәахәа. Сара сзыҳәан абарҭ ажәеинраалақәа зегьы амра хәыҷқәа ирҩызоуп. Ашәҟәы ахьӡ ишаҳәо еиԥш, уи авторгьы амра ашәахәақәа лылыԥхо ауп дшыҟоу ҳәа азгәалҭеит апрофессор, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа. Иахьа шәара ишәыдаҳгалоит, макьана аудиториак ахь имнеиц, макьана аԥхьаҩцәа рҟынӡагьы имнеиц, ашәҟәы ҿыцқәа ҩба, «Аизга» ҩ-томкны «Зқьымра». Заҟа аҵанакуазеи абас иара ашәҟәы ахьӡгьы, «Зқьымра», убыс еиԥш иҟоуп ҳара ҳАԥсны. Амра шәахәа злыԥхо, амра шәахәа иааӡаз аԥсадгьыл аан ҳанхоит. Ара иҩуа ажәагьы амра шәахәа алыԥхоит. Лара Гәында Сақаниаԥҳагьы амра шәахәа злыԥхо, зажәа ԥхоу, зажәа зыжәлар рыҟны гәык-ԥсыкала ргәаҵа амра шәахәаны иҭаԥхо лоуп. Ашәҟәы аӡыргара анаҩс аусмҩаԥгатә аҿы иазааҭгылеит Гәында Сақаниаԥҳа лырҿиаратә мҩа. Уи иалахәыз идырбан апоетесса илызкны Екатерина Бебиаԥҳа иҟалҵахьаз анҵамҭақәа. Гәында Сақаниаԥҳа дыҩуеит аԥсышәала, лажәеинраалақәа ашәақәа рылархәит ҳаԥсуа композиторцәа. Аиԥылара иалахәыз астудентцәа апоетесса лбаҩхатәра ахы шыҵнахыз, агәыбылра лзыркыз, раԥхьатәи лажәеинраала зызкыз лҳәа изызҿлымҳаз рацәан. Аԥхьаӡатәи ажәеинраала, абри раԥхьаӡатәи асы уԥсҭазаараҿы иаҩызазар ҟалап. Раԥхьаӡатәи абзиабара иаҩызазар ҟалап раԥхьаӡатәи ужәеинраала. Раԥхьаӡатәи ажәа иуҳәаз иацыз агәырӷьара ацуп, уи хашҭшьа амаӡам. Уажәы ҽырԥшӡароушәа иҟамлааит, уи ажәеинраала ҩышьа сҵаанӡа изҩит, избанзар, сара ҩышьа сҵаанӡа ажәеинраалақәа ҿырҳәала еиқәсыршәон, уи ауп ԥшьышықәса анысхыҵуаз ашкол ахь сзырышьҭыз. Уи ажәеинраала саб ианиҵеит. Иара ааԥын иазкын. Иҟалап, иара сыԥсҭазаара зегьы иахсаалахазар уи ажәеинраала. Ааԥын, абӷьы-еҵәа, ааԥын, аҵыс иаҵәа, ушьац иаҵәа ԥштәы хаа, схәыҷра касы иаҵәа, ублақәа шәҭышха, ушәҭқәа касышха, сышҭа зегь хырҟьеит, сгәы ԥшқа хәыҷ ҭырҟьеит. Уԥшқара сахәаҽт, ааԥын, избан? Абас иҟан ажәеинраала. Сааҭк инеиҳаны ицоз аиԥылара ахыркәшамҭаз астудентцәа ирҳәеит аиԥылара аинтерес шырзаҵаз, уи иабзоураны еиҳагьы арҿиаҩы лҟазара ишазааигәахаз. Гәында Сақаниаԥҳа лышәҟәқәа аиԥылара иалахәыз ҳамҭас ирылҭеит. Аиаша азыҳәан, шәажәақәа зегьы абри шәдунеи сагәылаханы саман, исҳәар сылшозар, уҩыза, шәдунеи еилыскаауеит ҳәа, избан акәзар, абри ишәҳәо зегьы хәыҷык сахысхьеит, рцәаныррақәа ируакуп. Убри аҟынтә иҭабуп, ажәақәа ажәоуп, аха аиашаҵәҟьа иҭабуп идуӡӡан. Абас иахьа мап ацәымккәа шәахьааиз, нас иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәырҿиара иҵегь иааигәаны ҳахьагәылашәхалаз. Екатерина Гьаргь-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, исыҩуан саныхәыҷыз ажәеинраалақәа, аха издыруада, аринахыс салагаргьы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Гәында Сақаниаԥҳа акьыԥхь аҿы дцәырҵит 80-тәи ашықәсқәа рзы. Лнапы иҵылххьеит аизгақәа «Аԥшқарах», «Анана Гәында», «Ахьыцәыкәбар», «Аԥслымӡ сааҭ» уҳәа акымкәа ашәҟәқәа. Гәында Сақаниаԥҳа лырҿиара еснагь абзиабаҩцәа аман. Уи лнапы иҵылххьоу ажәеинраалақәа бзиа ибаны аӡәырҩы аԥхьоит. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.